Sarik kaham jora takhuk tei bukhuk jongno. Hwnkhe tini Goria, tini Goria puja joto borok saimano tini Goria puja. Hwnkhe jotono Goria ni dino kaham kwrwng tongbaidi, tei jotono nogo tongdi, jotono safety tongdi. Hwnkhe jotono enjoy khaidi, tini to Goria ni din, hai phano nokni ta ongkhordi, baire ta ongkhordi. Aswkno sana muchungo, nokrokni aswk kebo ta ongkhordi, nogo tongwi je baksa to jotono saimano je Hindu rok to jotono mwtai khiyo. Jotono ego tamhinai rondok nok sima rogo tok rok rathoro Goria kaio. Hwnkhe jotono Goria ni dino jotono kaham kwrwng tongbaidi, jotono taklai hai khali bo teibo Goria rogo din sal kaham wngwi din rok kaham ton. Amoni sana muchungo. Hwnkhe tabuk ang nokni ongkhorkha, nokni ongkhor phaikha o jaga lama o baba no naina hinwi, baba tabuk office o. Hwnkhe thasing ano baba phone khai horkha, ano na phaidi office o chebri jora phaidi hinwi, hwnkhe tabuk chebri thana hinwi ang ongkhorkha. Hwnkhe jotono ongkhorna swkang, nokrok ongkhorna swkang safety nadi, jotono mask nadi, mask chubdi, hwnkhe tei eko bike rok bai thana hwnkhe ba gari rok bai hwnkhe bike bai thana hwnkhe jotono helmet rok thubdi, helmet thubyawi kebo ta ongkhordi nokni, tak tak din sal hamya, jotono saimano bwswk tabuk corona ni bwswk tamo din sal hamya wngwi tong. Ani bagwi jotono sana muchungo, jotono kaham tongdi, jotono kaham no wngthun. Hwnkhe tabuk ang to eko baba no naina bagwi se ma thango baire ongkhoro, baksa bai hinano tang baire ongkhor tong, tang baire berai tong. Amtwi rok ang kunu baire beraiya, just baba no tabuk naina bagwi se ang baire ongkhorjak. Hwnkhe ang nokni phaikha, nogo to ang eko nogo video khai manliya, aboni bagwi o jaga lama phai, lama hoito start khaino nokno phunukgana ang thangma rok, nok nai tongdi. Ampra sok phaikha, hwnkhe ta ampra sogwi ke masa phano se borok kwrwi. Agini dino hwnkhe to Goria phano bazar rogo borok tongkhamu. Hwnkhe tini to naidi ko, o ayang ukulok rogo bo ke masa se borok kwrwi, bazar rogo pura borok khali khali. Hwnkhe ke phano kwrwi ta lama o bo bui kebo phainai kwrwi. Nwng naidi nokno bwskang rogo phunukgana kebo da tongnai bini norok. Eko naidi yang yang ke phano se borok kwrwi, aboni bagwi kisa mane tamhinani lockdown ni somoi ba Goria phano kisa borok tongna ba ke kwrwi ke gaon nukni lama rogo. Yang nahadi. Yang obo borok kwrwi. Yang obo borok kwrwi. Yang o swi rok sini haino rok laijak mangni khairok maisa khe. Eko yang nasik baidi. Dokan rok bondo, borok baksa tamhinai mai rok masa yang tongbaikha. Aboni bagwi lengjak tongo swi rok. Eko obo nasik khairok maisa khe thui tongo yango. Bo nokno phunukgana ang Ramchandra Ghat o thangwi. Malaya na ah jaga. Baba ni office o sobai tabuk bini office gana. Hwnkhe da thang tongo baba no hana bagwi. Hwnkhe bini office nokno phunukgana. Ayang ambulance gari phai tongo. Na police ta phaikha abo tang samiya but hai phano ta police rok abo berai pho. Sobai kha oro ta baba no tulung thang sinai. Phunukgana baba ni office nokno. Eko o jaga. Obo khe Chebri ni electric office ta. Ta baba no habai khe tei nogo thangnai. Nokno nogo thangwi tamo phunukman biyang biyang berai. Jodi tamo hinai Goria rok mwsanai rok da phai, nokno phunukgana, jodi phaikhe bo phunukgana, phaiya hwnkhe phunuk manglak. Abo nai tongdi norok, nokno phunukgana bwskango. Baba ni office o phaimani baba kisa yang side o thangjak. Gabon rwi ta bai malai kho. Mane phone khairkha baba eko yang tei kisa side o lama yang naro hinwi sabo. Tei tongo phaina hinwi sabo. Hwnkhe ang baba tongma digi no nokno twlang phunukgana. Biyang digi tei kaisa lama o ta, but office o ya, office o malai liya. Hwnkhe eko abono baba yango, baba nasing tongo ang tabuk. Baba nasing tongo, hwnkhe nokno phunukgana, baba phaiya khe ang nogo thang sinai. Bisi kisa hamna tongo, but thok da tongna khe kwrwi abo ang sai manya. Jodi thok da tongkha hwnkhe ba khe dai tarwngna hinwi uansuk tongo. Tang hindi khe thok rok bo kwrwi wng tongkha bike rogo. Aboni bagwi ayang waisa, ayang waisa jodi kam nang thang bo manya, aboni bagwi thok kisa dai twlangna hinwi tongo. Nokno phunukgana ang. E baba yango hwnkhe tak thang tongo nahadi bwswk tam hwnai je borokni mane bupha phano electric department rogo chakri khe saimano bo bahai. Bwswk bejalo kwlai tong, watwi rok phaikha hwnkhe nok rogo phungo korkha hwnkhe sarik sarik se sok painai, current rok sok hwnkhe borok ma swnam eko yango se baba. Ayang bwchajak. Nono hachal wngkha swkang phunukmanliya, hwnkhe eko yango, yang obo khe Chebri da, Chebri bazar ni kinaro. O twi rok mo wansa bari. Eko obo yango pukhur rok tongo. Naidi kebo, ke borok ke baire ongkhor laiya yango. Jotono bisingo mang tongo. Sari kaham takhuk tei bukhuk jono, hwnkhe ang baba nai phika, baba nai phika kwnwi tabuk para bo. Ani mama ni bwsla song tei bai ni bwsla song mwsana bagwi ready wngjak, eko yang bagwi nama tongo. Tang kaisa kha da ko nwng o jaga. Tini tamo? Goria da? Nwng sana? Oh. Tang khaina nai tini? Tang khaina nai? Tang khaina nai, tang khaina nai, sakha de. Galai lai samai khe chwrai rok mwsana nai o jaga. Ta bongno mwsana phunukani Goria mwsamani do. Nai mano tabuk baba nai phaikha, nai phaiwi tabukni iko tabuk chwrai rok. Goria mwsama tak nai nai tongo. Mwsa morok no mwsanai. Nini bung tamo sakha do? Ani bung Pitasa. Nini khai? Ania. Nini khai? Aryan. O nok tini tam khai nai oro? Mwsana. Ha? Goria mwsana. Tamo? Goria? No biyang biyang berai kha? Mwsalai do tabuk. Mwsa de. Yang yang yong khai kham twi sa kham tam na bagwi. Hingke iko twi tahni bwsrai rok mwsalaio hingke borokno hen logi ri tongkha. Baba no nai phibe konwi tak borok mwsamo naidi. Chwrai rok kaham khe mwsaiya. Hor kaham jora takhuk tei bukhuk songno nok saiman tini Goria ni din joto borok nogo tongdi, jotono safe tongdi, corona virus tabuk haino din din bari tongo. Amsong sana muchungo jotono Goria bai enjoy khaikha hinwi uansukgo ang. Hingke haiphano nogo tongwi enjoy khaidi, baire ta baire ta ongkhordi amswk, amswkno sana muchungo ang nokno phunukha, ani mama ni bwsla song mwnai song Goria mwsama rok. Hingke tei tini baksa baksa bo hwna haino lockdown rogo berai tongo hinwi. Ang kunu beraiya, just baba no naina thangkha Chebri o. Chebri nai phaikha, nogo phaikha, erpore mwnai song Goria mwsamani khe naikha. Ang bo naitwi norokno phunuk tei, ang sana muchungo jotono kaham kwrwng tongdi. Hingke jotono hor kaham, tei khana malaiya tei waisa.